إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستجلب بها نعمه ونستدفع بها نقمه وندخرها عدة لنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وراشدنا وعظيمنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، من بعثه الله رحمة للعالمين، هاديا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن حمدت في الإسلام سيرته ومساعيه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله تعالى عباد الله. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، هناك رابطة بين الناس هي أعظم رابطة على وجه الأرض، وهي التي تبقى إذا ذهبت بقية الروابط، سواء كان ذلك في الدنيا أم في الآخرة. إنها رابطة الأخوة في الله، وهي وإن كانت تبدأ في الدنيا فإنها تستمر في الآخرة بخلاف غيرها. قال تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. والأخوة في الله هي من أوثق عرى الإيمان، وقد أثبت الله رابطة الأخوة بين المؤمنين فقال: إنما المؤمنون إخوة. إنها رابطة عقدت بعقد الله لها، ويصف الله سبحانه وتعالى حال المؤمنين الصادقين فقال: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. عباد الله، ما أجمله من شعور أن نشعر بأن كل موحد على وجه الأرض هو أخ لنا وله حقوق المسلم. وقد شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم الأخوة الإيمانية بالجسد الواحد، فقال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الحمد لله رب العالمين. Pɛgd be na Wẽnde soab ninga ya bũn-naan sã fãa gil kɛpɩ gʋʋnda, soab ninga n sõm ne pẽka tɩ d pẽgra la pẽgre n dũumd n ka wãadẽ, n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd zunub rãmba, tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deeg d tuubgu, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maand segl sõngo, d maanna kaset tɩ Wẽnnaam yaa yembre, lagm n tar ka be ne Wẽnnaam ye, n yaa soab ninga d sẽn na n tik n tũ n tɩ paam tɩlgr alkiyoma raare, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgd fãa gille, leb n maanna kaset tɩ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya Wẽnnaam yamba, ya Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, ya Wẽnnaam noanga, ya tõnd tik n tũ soaba. D kota pʋʋsg la tɩlgr la albarka n kõt nabiyaamã la nabiyaamã zak rãmbã la nabiyaamã sahaabsa la ned woo ninka fãa gilli nan dɩk nabiyaamã sora ne malgre la tẽeg tɩrga la pu-peelem na tɩ tãn dĩn dolb raare, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna naagd zãma bãmb pʋga, yã yãmba lislaam zãma, yã yãmba nong n tasma bɩs zãma. M sagn ne m meng la m sagn yãmba ne Wẽn zoɛɛga tɩ d zoe Wẽnnaam zoees tɛk-tɛkẽ, d zoe Wẽnnaam alhaal la alhaal fãa gilli. D sẽn wa n be alhaal ninga zãng fãa, bɩ d dɩk Wẽn zoɛɛga n maan d tʋʋmde, d zoe Wẽnnaam tʋm n vẽneg pʋga, d zoe Wẽnnaam tʋm n solg pʋga, d zoe Wẽnnaam d zagsẽ, d zoe Wẽnnaam yɩnga, d zoe Wẽnnaam raasẽ, d zoe Wẽnnaam sɛ zutu. D sẽn wa n be alhaal ninga zãng fãa gilli, bɩ d zoe Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sẽn wa lok ninda ninga Wẽn zoɛɛga, ad Wẽnnaam loka la kũun sẽn tagme. Wẽnnaam sẽn wa mõng ned ninga Wẽn zoɛɛga, ad Wẽnnaam mõnga la sẽn tagme, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna lokd fãa gil kɛpẽ Wẽn zoɛɛga. Yã yãmba nong n tasma bɩs zãma, d bãng tɩ lislaoongã zakã pʋg yaa Wẽnnaam dĩinã sẽn sagl tõnd yaa Wẽnnaam shari wã sẽn gãneg yaa gãnegame tɩ d yɩ mabiid ne taaba, d yɩ mabiid ne taaba, d nong taaba, d tall basem yam ne taaba, d tall bas yard ne taaba, la d maan taab doose tɩ ad ya woto la lislaoongã sagl tõndã, ya woto la dĩinã sẽn degla no-kẽnerã, ya woto la Wẽnnaam sẽn sagl tõndã, ad ya wotod n bala na nabiyaamã alayhi salatu wasalam n sagla poorẽ zãma wã tɩ b yɩ mabiis ne taaba. D bãng tɩ bõe tɩ d bãng tɩ ãdem-biilmã vɩɩmã pʋg yaa a nonglem be beene, mabiir n be beene, tõk taab n be beene, zood n be beene, la d bãng tɩ bãmba fãa gilli a sãn ka yẽ Wẽnnaam yĩng n sɛ, a ra ka na n dũum ye, a sãn ka yẽ Wẽnnaam yĩng n sɛ, a ra ka na n tall baas neer ye. Bãmba tɩ dũni poor zugu a sãn na n dũumde alkiyoma raare, a ra ka na n dũum ye. Ya woto la Wẽnnaam yel alqur'ana pʋg yaa: alakhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin. Tɩ d bãng tɩ neb nins sẽn da yõgb taab zoode dũni poor zugu, n da yaa mabiir ne taaba, n da nong taaba, n da yaa kõn yẽ taab kũn-gũsi zoor kãnga la mabiir kãnga, a sãn ka yɩ Wẽnnaam yĩng n sɛ, tɩ bãng tɩ alkiyoma raar yaa ad b na n taala taaba. B na n maana laoom ne taaba. Ninga fãa na n yeelame t'a zagla n tall yẽ kẽng wẽn-kɩɩsg pʋga, tɩ yã yeta zagla n tall yẽ kẽng wẽn-kɩɩsg pʋga, tɩ b zaba taaba Arrahman naab taoore. La est ce que põsg na n zĩnda beene be? Põsg ka na n zĩnd raad n kãng raara ye, illa almuttaqin. Sãn ka neb na niisb n da gãdb taaba tɩ gãd taaba, a yaa Wẽnnaam yĩnga taaba mabiira, a yaa lis-laoong mabiiri, a yaa mabiiri tɩ Wẽnnaam n sagle, a yaa mabiiri tɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam n sagle tɩ b yɩ mabiir ne taaba. Ad bãmb bal n na n paam põsgɔ alkiyoma raare. Sãn ka rẽ sẽn kella fãa gilli, a sãn yaa dũni intérêt yĩnga, d bãng t'a na n paa dũni, a ka na n vʋʋg n ta alkiyoma ye. A yo'o Wẽnnaam maan d segl sõngo. Yaa yãmb n nong n tas mabiis zãma, yaa yãmb lislaam zãma, d bãng tɩ arsi laoongã mabiirã yaa a yaa liimoongã wi-kẽenga, liimoongã wiir sẽn tagme la mabiirã. Tõnd mabiirã ne taaba a yaa liimoongã wi-kẽenga, tɩ mabiirã ne tõnd ne taab sãn ka be n sɛ, d na mikame tɩ bõe, a liimoongã ka pidbe, sãn ka tõnd malg n gẽes liimoongo. Yaa woto la Wẽnnaam yel alqur'ana pʋga n sagl tõnd mabiirã ne taab yaa n yetɩ wãna: innama almuminuna ikhwa. Tɩ d bãnge tɩ tõnd mumin dãmbã ne taaba, tõnd arsilama ne taaba, a dɩd yaa mabiir ne taaba, d yaa peoogã yembr ki, d yaa zag yɛng ne taaba, d fãa gil kɛp yaa yõora yembre. Ad yaa woto la lis-laoongã sẽn dat ne tõndã, tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna: walmuminuna walmuminat baduhum awliyau bad. Tɩ d bãng tɩ arsilama ne taab yaa mumin dãmbã ne taab yaa ad bãmb n yɛs ne taab yɛla. Mumin ne a to ad b yaa yĩnga yembre. F ma bɩ taa sãn tar zu-lɛɛga, bãng tɩ ad yaa fo me zu-lɛɛga. D ma bɩ taa sãn be sũ-sãang pʋga, bãng tɩ ad yaa fo me sũ-sãanga. D ma bɩ taaga sãn be sũ-noog pʋga, ad yaa fo me sũ-noogo. Tõnd sõm n vɩɩmda ne taab wotone, d sõm n gãd taab wotone, d sẽn be miisã pʋga, d sõm n yaa woto ne taaba. Sõmbame tɩ d mabiirã a yɩ sũurẽ wã la a ra yɩ no-goam ye. Lislaoongã rata tõnd mabiirã t'a yɩ sũure la a ra yɩ no-goam ye. A sã n yɩ no-goam n sɛ, yẽ yaa dũni mabiire. Wẽnna zaagd ne alhaal kãnga tɩ d mabiirã yɩ sũure, Wẽnna lokd mabi-kãnga. Yaa yãmb n nong n tas mabiis zãma, d bãnge tɩ ned woo ninga fãa gilli n wa n tʋʋg n yee t'a yaa arsilaama, n yetɩ ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. A sẽn wa n tʋʋg n be dũni wã wen vɩɩsã naasã zãng fãa, bɩ d bãnge tɩ yaa d mabiiga. Zem t'a yaa nin-sablga, yaa fo mabiiga; a yaa laarba, yaa fo mabiiga; a yaa nansaara, yaa fo mabiiga; fo yaa Burkina bɛ, fo sãn yi kãn Maka n taa yẽ Saudiyẽ, bãng tɩ ad yaa fo mabiiga. Y fãa yil kɛp yaa yembre. Ya woto la lis-laoongã n dat ne tõndã. Fo yaa Burkina bɛ, lislaam sãn be Ameriki, yaa fo mabiiga, y sõm n gada taaba. Ya woto la lis-laoongã n dat ne tõndã, tɩ d bãng tɩ lis-laoongã mabiilmã yaa mabiilem ka be n zɩsa n le ta lis-laoongã mabiire, mabiilem ka be n tar pãnga n tar ziiri n le ta lis-laoongã mabiire. D bãng tɩ mabiir wo mabiir fãa yel kɛpɩ yaa bũmb sẽn tõe n sɛ, yaa bũmb sẽn tõe n waag n base, hatta rogem mabiiri a yaa bũmb sẽn tõe n sɛ. La d bãng tɩ bõe, a lis-laoongã mabiir yaa yẽ ka bũmb sẽn tõe n sɛ ye. Lis-laoongã mabiir ka tõe n sɛ ye, yaa mabiir sẽn na n dũm dũni n le tɩ rũm alkiyoma raare, hal n tɩ rũm arzãna pʋga. Lis-laoongã mabiirã tagmame. Yã yãmb n nong n tas mabiir, ya woto la nabiyama alayhi salatu wasalam yetɩ mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim. وتعاطفهم. مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. تربان تتنا أرسلا مزان فاجل تنا مؤمن دما أدي ينغ يمري، إدي ينغ يمري. إنمي كمتي yin pʋga yĩn wilga yembre me sã n yãk n zabdẽ n sɛ, ad yaa yĩngã fãa gill kɛp n deeg n zabdẽ. Tõnd na arsilaamã me, tõnd na mumin dãmbã, d sõm n yɩ woto ne taaba. Nin-yãng sã n kẽnda n tar zu-lɛɛga, tõnd me sõm n dɩkame tɩ yaa d fãa yill kɛp zu-lɛɛga. Ned sã n kẽnd n ka tar laafɩ, d sõm n dɩkame tɩ yaa d zu-lɛɛga. Ned sã n kẽnd n tar yɩɩre la sũ-sãamsa, d dɩkrame tɩ yaa d zu-lɛɛga. D ka na n basa ye, d ka na n maane d toog ka be ye. Ad ya woto la lislaoongã n dat ne tõndã. Nabiyama alayhi salatu wasalam b vẽneg b hadis pʋgã yaa n wilgi tɩ d bãng tɩ alkiyoma raare, alkiyoma raare. Ãdem-biisã fãa gil kɛp sẽn na wa tigme ra sẽn pʋ yãng pʋga n yɛsẽ tɩ yaa zu-lɛɛg neba. Ninka fãa gil kɛp sẽn yɛs n yãbd yaa nafsi nafsi, n menga n menga. F tooka be ne saamba raar n kãng raara ye, f tooka na n zĩndi ne f ma ba raar n kãng raar ye, f tooka na n zĩndi ne f kẽema raar n kãng raar ye, f ya woto, f bii ya woto, f tooka na n tol n zĩnd ne ãdem-biiga raar n kãng raara ye. Tɩ ãdem-biisã na n yɛsame tɩ yaa pakr hakɩɩk meng menga, tɩ Wẽnnaam na n tak yĩn-toogã n pẽneg ãdem-biisã tɩ b yɛsẽ tɩ b tʋʋlga yaa sẽn lim b mensa. Nina tʋʋlg na n bɩ kar-koeemsẽ wã, nina tʋʋlg na n bɩ pʋsʋka, nina tʋʋlg na n lima lame. Ninka fãa yel kɛp n yɛsẽ tɩ yaa yãbrɛ n baooda meng Wẽnnaam taoore. Maasem ka na n zĩnd raar n kãng raara sãn ka Arrahman naab maasmã bal ye. La d bãng tɩ yaa neb a yopoe zãn tão bala n na n paam Wẽnnaam maasmã raar n kãng raara. N yɩ neb a yopoe wã pʋg yembr yaa, ad yaa neb a yiib yaa, n na n yɩ taab nonglem, n na n yɩ mabiir ne taaba, b sẽn na n gãd taaba, tɩ b gãd taaba la b nonglmã la b mabiirã yaa, a ka dũni pʋgb yĩng ye, a ka dũni intérêt yĩng ye, a yaa Wẽnnaam yĩnga. A neb bãmba b yiibã yaa, b na n paama Wẽnnaam maasmã alkiyoma raare. Kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokd maasmã alkiyoma raare. Ya woto la nabiyama alayhi salatu wassalam yetɩ: wallahi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Tɩ d bãng tɩ ãdem-bii liimõ n ka na n pidi, ned liimõ n ka na n pidi rẽndame t'a wa tɩ nongame biiga wa sẽn nonga meng to-to wa ye. Ned liimõ n ka na n pidi rẽndame t'a wa tɩ nongame biiga wa sẽn nonga meng to-to wa ye. Ninka fãa tagsã meng nengẽ n gese, d tagsd me nensẽ n gese yalla yaa woto bɩ. Sãn mikame tɩ ka woto, bɩ d malg n ges liimoongõ tɩ liimoongã nika pidi. Ya nabiyama alayhi salatu wasalam gomne n nong taaba wa d sẽn nongd meng to-to wã. Fo sã n nong f meng ne neere, bɩ nonga bɩ modg nong f ma-bi-taaga ne neere. Fo sã n data f meng laafɩ, bɩ kos laafɩ n kõ f ma-bi-taaga. Fo sã n data arzɛka, bɩ kos arzɛk me n kõ f ma-bi-taase. Fo sẽn ka rat bũmb ninga wã, bɩ kos Wẽnnaam tɩ bũmb kãng me a ra paam ma-bi-taasã ye. Ad ya woto la diin rat ne tõndo. Nabiyama alayhi salatu wasalam n na n maan hijra wã n na n yi Maka n na n kẽng Madina. Nabiyama sẽn na yi Mak n na n kẽng Madina, kɩf-n-dãmbã sẽn na n dig nabiyama Maka ne nabiyama sahabsa ridwanillahi alayhim, tɩ b na n yi Maka n bas b zagsa, n bas b arzɛgsa, b sẽn tara fãa gilli b basa la Maka n yi ne nug vɩɩgo n na n kẽng Madina. B sẽn ta Madina yẽ n dɩ wã menga. Ada yaa alhaal neba, b ka yĩd baa fɩ. D bãng tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sẽn na n deng n tʋm tʋʋm pipi Medina sẽn ta wa yaa akha bayna almuhajirina wal ansar. Nabiyaamã saglame n dĩindame yaa ne mak rãmb yaa tɩ b yɩ biis ne taaba, b yɩ biis ne taaba, b gã taaba, b nong taaba. Yaa woto la nabiyaamã alayhi salatu wasalam n sagl man dĩin dãmbã. Ansori rãmbã me man dĩn neba, b hʋgem nabiyaamã alayhi salatu wasalam gomna yaa ad b ka kelga neb tʋba n bas n loog ye, b ka rɩka loog poor wɛɛngẽ ye, b rɩka lame n ning b sũurẽ wã n dɩka n tʋmne. B boola mak sahabsã yaa n yeele tɩ b waabo annabiyamã alayhi salatu wasalam sagla tõnd yaa tɩ d yɩ mabiin ne taaba. La sã ya woto yaa tõnd paoongã yaa ad n na n poeela zĩisã yiibu, d na n poeela zĩisã yiibu. Ninka fãa ne a mabiiga, b pʋɩ paoongã zĩisã yiibu n yetɩ a pʋsʋka yaa maam n so, la pʋsʋka sẽn keta yaa ad yaa yãmb n yee mak rãmba, yãmb me n so rẽnda. Ad woto la man dĩndame sẽn tʋma hatta sãnna menga n da tar pagba yiib yiibu, pagba naas naase. B kẽeme yetɩ sã ya woto yaa bãmb fura pagba, bãmb sãn tara pagba naase, bãmb na n yãka pagba yiib yaa n kõb furi n na yɩl tɩ b mabi-taagã paam n furi. Ad ya woto la mabiir hakɩɩka. D sokd me sẽn ges yaa yalla tõnd alhaala ya woto beene, tõnd mensã ya woto be, bɩ tõnd mabiirã a yaa noor goama. D sokd me sẽn gese d mabiirã yaa noor goame, bɩ yaa mabiir sẽn be sũurẽ kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segl sõngo. Yaa yãmb lislaam zãma, yaa yãmb n nong n taas mabiis zãma, d na mikame tɩ lis-loangã mabiirã, lis-loangã mabiirã a tara ziir wʋsgo Wẽnnaam dĩinã pʋga. D ka sõm n dɩka t'a yaa faa ye, d ka sõmme t'a yaa tõnd noor goam ye, tɩ d mabiirã tɛka a yaa noor goama tɩ yaa salamu aleykum n mabiiga, t'a sũurẽ wã a yaa la n data ne foo wẽnga, a sũurẽ wã a ka rat ne foo neer ye. Tõnd yɛs miisã wã tɩ pʋʋsgã rat n na n yalse yaa sawu sufufakum istawu wa'tadilu tarasu yarhamukumullah. Malg y saf rãmbã tɩ Wẽnnaam ka ged saf ninga sẽn yaa golong ye ka woto. D bãnge tɩ Wẽnnaam sẽn ka get n yɩɩd yaa ad yaa ãdem-biis sũy sẽn ka be ne taaba. Yãmb sẽn na n yɛs miisã n na n pʋʋsdẽ n yɛs safa yembre tɩ y sũwã ka noom ne taabe, y ka yar taabe, y ka nong taabe, y rata ne taab wẽnga, y ka gom ne taabe. D sokd me sẽn gese est ce que dĩinã sẽn sagl tõndã yaa wotone bɩ? Tõnd yaa sẽn pʋʋsd n baood tɩlgr Wẽnnaam nengẽ, n baood yaafã Wẽnnaam nengẽ, tɩ tõnd mengã yaal n kis taaba, n ka nong taabe, n tar sũ-kiir ne taaba, n dɩt taab beem. Yalla dĩinã sẽn sagl tõndã yaa a yaa wotone bɩ? D sokd me sẽn ges yaa Wẽnnaam sagla tõnd wotone bɩ? Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sagla tõnd wotone bɩ? Sãn mikame tɩ ka woto n sɛ, bɩ d malg n gesd mabiirã yelle, n malg n gãdd mabiirã, n malg tʋʋma, n gãd taaba, n nong taaba, n yar taaba, n tar basem yam ne taaba, tɩ yaa woto la Wẽnnaam sẽn dat ne tõndã, yaa woto la nabiyaamã alayhi salatu wasalam n dat ne tõndã. Yã yãmb n nong n taas mabiis zãma, d na mikame tɩ koeegr wʋsgo n be tõnd nengẽ. Rẽndame tɩ d malg n sulg n ges sõama, koeegrã yaa wʋsgo, la rẽndame tɩ d malg n sulg n ges sõama. D sulg n gese tõnd ma biirã ne taaba. Yalla pida pidb sã kɩɩk bɩ, yalla ya ma biir sã kɩɩk bɩ yaa no-goama. Tõnd bee ne taab mis yɛng n pʋʋsde tɩ d yaa lislaam ne taaba, d yaa ma biir ne taaba. La tõnd sʋka nin-yɛng sã n lʋɩ bãaga, ned sã n lʋɩ bãaga wakat kãng la a na n bãnge t'a ka tar mabiisi. F sã n lʋɩ bãag n kẽ roogo n ka tɩ le yi, wakat kãng la f na n bãnge tɩ f ka tar mabiisi. B sã n kaag rũnnã n kaag beoogo n dɩk kiig n kaag fo bãagã sã wa ka sõ, bãng tɩ f na wa zĩime n gẽesdba la f ka na n yẽnd be, f ka na n le yẽnde, b na n yĩm f yelle. Tõnd ma biirã la wotone n be. Tõnd ma bi t'a sʋka ned sã n loog n basa zak rãmbã, d na mikame tɩ yaa sũ-sãams tɛk tɛk. Nina yẽ tɩ n sõame n loog n base tɩ zaka tara sẽn yete la nina sã n looge tɩ zaka yaa alhaal n sɛ, d sokd me sã n gese, d mi n sulg n gesame bɩ, d mi n lik n gesame bɩ, d mikame tɩ ayɛ n loog n sɛ wa fo n looge, na mikame tɩ yaa alhaale. Wẽnnaam maan segl sõngo. D sokd me sã n gese tõnd sababo, tõnd na lislaambã sababo, d na mikame tɩ noor wʋsg fãa ned sã n mi maan kaalem woto n basa zakã, wallahi lebgda alhaale tɩ kiba wʋsgo d sẽn wʋmne, d wʋmda wʋsgo la Wẽnnaam maan segl sõngo. Nina sẽn mi n loog n basa zagsã rãmbã tɩ lebg alhaale, b ka na n lik n gesa, b ka na n soka yelle, b ka rat n wʋma kibar zãng zãnga wa tɩ yaa alhaale wat n tara woto, wat n tɩ baasame tɩ bõe tɩ zaka rãmb tɩ fõo n kẽ dĩinã to, ao tɩ kẽ sora to. Yãmb tar n ka rata ãdem-biisã me la sẽn yaa valanga, lim-waoongã la sẽn yaa valanga. Sã n tare tɩ b ka get b yell n sɛ, ka sokd b sokr ye, nina mi wa misrẽ wã mak n kõng wa misrẽ wã n dat n na n paame tɩ gesa kɩɩbsa la na mikame tɩ yaa bõe yaa alhaale tɩ bãmba rãmbã sã n koom sẽn sɛ, bãmb me sẽn dat yaa yẽ bal wa yaa b reege n sõngde n yaood ekolsã wat n tarame tɩ ra alislaama la bɩ t'a zagla masha Allah ra misrã limam aw a ra yẽsa ne misrã la a sẽn loog n basa yaa a zaka lebga bõe rãnne tɩ b tedgame tɩ kambã ka le wat misrẽ wã ye, kambã lebga dĩin zãms neba sã sẽn ninga ka naana ye. Rẽndame tɩ d mi n sulg n ges yɛl bãmbã fãa gilli. Wẽnnaam maand segl sõngo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãnegd zãnga la Wẽnnaam kãnegd nus n so fãa. Yã yãmba nong n tasma biis zãma d na mikame tɩ yaa zu-lɛɛs meng tɛk tɛka bãng tɩ ma-biigã yembre pag sẽn wã pʋg sẽn wã n zabdẽ la pagã ra tara pʋga, pagã ra tara pʋga t'a pʋgã yik woto hal n tɩ yaa alhaale. D ma biigã kõ kɩbarã yetɩ wãna tɩ d bãng tɩ pagã sẽn wã n yik n yet t'a pʋgẽ zabd woto wã wakir pisoob bala n da be yẽ poaasẽ wã, wakir pisoobe n da be yẽ poaasẽ wã, yẽ ka tar zĩig baa yembre yɛsẽ tɩ yẽ mak n konge n na n dɩka yella n na maana wãna n na n sa n pʋɩ ne a ma-bi-taasã. Yẽ n kẽng zĩig ninga fãa a yaa alhaale rasma yiibã yɛla yaa alhaale tɩ yẽ mak n konge n na n vuu yellã masã n na n wa misrẽ wã. Yẽ n ta misrẽ wã n togs lislaambã yãmb la sẽn mi tõnd fɩ sabilillah wala yel pakr fɩ sabilillah yaa bõonego, sũ-noog fɩ sabilillah yaa bõonego, korda sẽn zãad n sõgend wotone wã yaa nunu yaa piig-piiga n wa n tɩ moog soaba yaa koabga. Yeelame tɩ fɩ sabilillah wã maan woto wã n wa n na n tigma ka yɩɩd wakɩr koabg la zake la b sẽn maan fɩ sabilillah n kõ yẽ wã ka yɩɩd wakɩr koabg la zake. Yẽ n dee ligda woto yẽ nintãmã yɩɩme yẽ ka me sẽn na maane tɩ dũni wã vɩɩm fãa reeg n wee yẽnda tɩ pag yaa n golg tɩ ro yɩre. D kelg sõma yaa yãmb n nong n taasmã biis zãma yeelame tɩ yẽ yaka n yaa dĩig zẽng neda yaka pagmã sãn wa n na n ges yẽnda paga a sẽn wa n ta woto wã wa n sɩd mikame tɩ bãmb alhaala fãa ka tar sẽn yete tɩ yaka paga n na n boola sɩda masã tɩ b na n kell n dee yẽ yella n nan da n yaas ne pagã yelle hal n tɩ pagã wa tɩ paama menga la yʋ opération pagã wa n paama menga a yet tɩ yẽ ka bãng tɩɩm sẽn da yẽ ka bãng yel baa yembre la a yet tɩ yel solgemdã menga zulukra n wa n na yãk raara yaka n kell n yaase a yet tɩ nu-koom menga yẽ ka ra ye yẽnna yaka n yaase n maan zulukra zãnga n tɩ yɩɩd yel solgemdã ya lislaambã wa zĩnd n dɩɩbo wẽnnaam maan d segl sõngo d sokd meng sẽn ges yaa tõnd ma-biirã la wotone n be d ma-biirã la wotone n be lislaongã sagla tõnd wotone n be ned sãn be misrã pʋgẽ pʋʋsdẽ n tar zu-lɛɛga d sõm n dɩkame tɩ yɛr zu-lɛɛga sãn na n be miisã pʋgã Wẽnnaam sõng b lame Wẽnnaam yols b zamaana d yols taaba d sõng taaba sãn na n be yɩl n paam n dɩ wa menga ka kongda f maana wãna tɩ rɩk mu yolg n tɩ sik ye na yɩl n tɩ maana wãna bãmb me paame n lud bãong wa fo sẽn ges miirã pʋga tɩ wã ma biiga tar ma bii beene tɩ yaa alhaale foom n na n ges masã tɩ n yãkdame tɩ yaa cuy-cuiigu fo me sẽn tɩ n sõng tɛka bɩ sẽn yãk n sõng n nafe tɩ a ya woto la lislaoongã n dat ne tõndã la ayɛ d na mikame tɩ ka wotone tɩ sãnna b yaa ne miisã wa yʋng la yũn-toogo n dɩk vɩɩmã zãng fãa gill n kõ miisã wa n yaa limaam sẽn be be n yaa landaan sẽn be be n yaa karen-biis n be be nin-bãmbã fãa gill kɛpɩ d sõm n ges b yelle Wẽnnaam sẽn yols b rãmbã d sõm n ges b yelle tɩ ad ya woto la lislaoongã n dat ne tõndã mam karen-bi-taagã yembre Madina tõnd sẽn wa n be Madina n karemdẽ wã la sẽn yeel maam yaa tɩ m ma-biiga kelg sõama tɩ ad yaa yelle tɩ waoodg yaa yelle a me tɩ togs tɩ kelg wa la sẽn yetɩ a tɩ d bãng tɩ yẽ ra bee vɩlaasẽ n da karemne la d na mikame tɩ vɩlaasẽ wã a korengã be wa a alhaale tɩ yẽ wa waoodg masã n na wa maana wãna n na wa continue korengã la mikame tɩ yẽ neba rogdbã ka sõe ye rogdbã ka sõe yẽ me yaa alhaale yẽ me ka sõe karen-biiga na maana bõe a yẽ wa n sigame n paam zĩiga n lamg beene karte wa rãmb sẽn bãng tɩ yẽ yaa limaama b maana wãna b kell n dɩka yẽnda yẽ yaa karen-biiga b rɩka yẽn tɩ yẽ yaa limaam n kell n pʋʋsd zãma wã yẽ yɛsa ne zãma wã n pʋʋsd wakat fãa yẽ sẽn be zakẽ fãa yẽ pʋʋsda zãma wã a yetɩ yaa alhaal dɛ tɩ wallahi yẽ sẽn tar n na n togs maam tɩ sasa ninga yẽ mi n maana zʋgnɛ complet tɩ rɩɩm meng ka kẽ yẽ noorẽ wã ye rogdbã ka sõe la d na mikame yaa ned sã n tarẽ yaa vẽenega ned me sãn ka tar n sɛ ad yaa vẽenega tarem ka be solgr wa ned sã yaa miskiin me ka be solgr wa a yetɩ sã ninga yẽ me n pʋʋsda zãma wã ninga menga mi n sobdame yaa alhaale yẽ alhaala meng ka solg ye la d na mikame tɩ ayɛ yaa wotone n bala b sĩnd n geta yẽnda b toog ka be ne yẽnda ye la yẽ ra tara a yaka yembre yaka ka lislaame a yetɩ wakat fãa gilli yaka sẽn wa n bãng yẽ alhaala yibeoogo yẽ rɩɩb watame midi yẽ rɩɩb watame zaabre yẽ rɩɩb watame tɩ yẽ rɩt rɩɩba yaal n wa limaama wat n pʋʋsd lislaambã d sokd me sãn gese d sulg n gese n sokd me sãn gese. Lis-loangã me biirã la woto ne be, lis-loangã n sagl tõndã la woto ne be. Wẽnnaam sẽn dat ne tõndã yaa woto be, annabiyama alayhi salatu wasalam n dat ne tõndã yaa woto be. Sãn mikame tɩ ka woto n sɛ bɩ d malg n sulg n gese n malgd tʋʋmã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãnegd fãa gelle. Wẽnnaam maan segl sõngo. بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.